This evening, before we start our meditation, I'd like to speak about the importance of stress management. And in this difficult time of coronavirus that the whole world is facing, I'll be speaking in English, in Burmese, and in Shan, in 3 languages. This is an unprecedented time for the whole world, that we are facing something frightening. We have faced, the world has faced a lot of epidemic, and what we can also call, pandemic in the last centuries, and also some in this century. We have SARS and MERS and that kind of diseases in the last 20 years. Now we have this. It is a time of heightened anxiety and worry for every government, for every citizen in every country, rich or poor, educated or non-educated, every country, developing, underdeveloped. Every country is facing an anxious time that may seem to go on, lasting for some time. As we all know, things are changing very quickly. I want to read you the message I got from my GP, my general practitioner, my doctors. There are local surgeries. We have to go to them first, and if they think we need to be referred to the hospital, then they would refer us to the hospital. We can't go to the hospital straight away. This is a system. So within the last 10 days, I have been receiving no less than 5 messages. And one of them talks about the decision to suspend, to stop all the bookings of routine appointments. I want to read you this one. This is on Tuesday, last Tuesday, about 6 days ago. Due to the increased pressure caused by the coronavirus outbreak, we have taken the decision to suspend the booking of all routine GP appointments. If you need to consult with a clinician, please telephone the surgery. Advise the receptionist what your concerns and needs are, and the clinician will be with you and if a telephone appointment is appropriate, and they will call you back and assess your needs. In many cases, they will be able to deal with your concern without the need for you to come in to the surgery, so without going into the clinic. They want to give you consultation through telephone. If they feel that you need to be seen,
They will offer you a suitable appointment. Please bear with us over the coming days and weeks as we manage this situation. Bear with us means to be patient with them. Things are changing rapidly, and we will continue to provide the best service that we can while doing our utmost to protect our patients and staff. You can see that they have a lot of doctors and nurses, but still they are under enormous pressure. I'm talking about one of the surgery, GP surgery, they call surgery. Here in this country, in Myanmar, we may call this clinics, where I'm registered. And and they inform us that they are under enormous pressure, that they cannot give us the routine appointment as they used to. You can read the news. I update myself, with two websites, the BBC website and the CNN website. The CNN to get news from America, the BBC to get news from the United. And Myanmar Ministry of Health website. Things are changing all the time. The whole Italy, the whole country is in lockdown, meaning people are not allowed to leave home. Yeah, the same with a few other countries in Europe. And the country that have not introduced a lockdown, they are actively considering it. In the United Kingdom, they start from the people over 70s. And it's not 2 weeks. Okay, it's 12 weeks. Asking them to stay at home. Of course, in many countries, including America, schools and universities have been closed. The biggest state in America, California, is in lockdown, and they enforce the rules very strictly. The reason is that because the virus that we are facing now, the COVID-19, this coronavirus, those viruses, they also come from animals, they infect human beings. But they stop there. They don't infect, they don't spread from human to human. But this one is spreading from human to human because it has been mutated. It has transformed. And human body, human body does not know this virus yet. So it doesn't know how to deal with this. It doesn't know how to deal with this yet. Over time, yes, human immunity will know. But before we reach that point, a lot of lives will be lost. And WHO has
looked at the past history of the world facing, this kind of pandemic. Because when it happened, no one really knew about this kind of pandemic, this kind of virus, and people will have start working on the remedy, on medicine. Just before coming to this Dhamma talk, I read a piece of news from Oxford that Oxford University is trying to test this virus as quickly as possible in 30 minutes. They're developing this. So a lot of top universities and government, they are working round the clock to find an answer to this. At the moment, no one knows for sure. People, some scientists, they know a certain aspect, but they don't know the whole thing yet. And we rely on them. We rely on them. So, despite the proud achievements that we as a human being can boast, like going to the moon, developing a lot of biochemical related things like biochemical revolution, in addition to agricultural revolution. We are not able to bring this under control with any remedy yet, with any clinical execution yet, clinical implementation yet. So the scientists, the medical scientists, and also the doctors, they advise us to practice social distancing. In some country, they allow up to 50 people, 50. In some country, only 10 people. In some country, 15 people. Now, today, Germany has declared only 2 people can gather, because the rate of spread is very fast. So at this time, in every country, for people who, say for example, for Myanmar people in Myanmar, or maybe who are working elsewhere, maybe in Thailand, in Singapore, in Malaysia, in Europe, in Korea, in Japan. People will have a lot of anxiety. A lot of anxiety. Life is severely disrupted. And this is the compromise that we have to do. This is the price that we have to give if we want to survive. If we want to survive. In 1918, when the world faced this kind of pandemic, in America, people from, I'm told that people from Philadelphia and Baltimore, and they didn't give attention, and they didn't heed the advice of the healthcare professionals and the government. So they went on socializing as usual.
So those two areas, they were the hardest hit in the United States. We can say that, okay, it could have been prevented with simple solution, by staying at home, by taking care of themselves. Here, I don't want to talk about the medical side, the clinical side, because I'm not qualified to do that. I'm just reminding you that the way I remind myself daily that this is a serious business. But when we say this, it's very easy for us to panic, to develop a lot of fear. When we are in fear, we are very stressed out. There is continuous stress dominating our mind. If that happens, it is very easy to get angry with each other. It's very easy. They want their people to be safe. They want their country to survive. So the stress that we feel universally, it can be something to divide us or something to unite us, depending on how we look at this. If we are not aware of our anger, if we are not aware of our limitation, the limit to which we can bear, we can take, we can tolerate. There is limitation. So every time that we become emotional, we lose our temper, that we become really frightened. The same limitation applies to everyone around us. We cannot expect them to be kind to us without limit. They have their own limit. They are not fully enlightened like Arahant, as we say in Buddhist terms, in Buddhist meditative terms. As a result, people will still have a lot of limitation. And here, once again, if we use this limitation as weaknesses that all of us, the whole world, 7,400,000,000 people, almost 7.5 billion people in the world, everybody has their own limit now. There's limitation. So when we know this limitation, we know how vulnerable, as human beings, how vulnerable we are. We are just so vulnerable. Emotionally, we are vulnerable. Physically, of course. We are vulnerable to this coronavirus and to many other diseases. So we cannot really deal with our own stress at this point in time, because we are all together. We face the same threat. We have the same anxiety.
not only anxiety about the disease, but also anxiety about socializing, about economy, about income. A lot of anxiety. So we should be using this to develop empathy towards each other. With that, we will be able to go through this together. According to the Buddha, human wisdom is greater than problems. This is according to the Four Noble Truths. Dukkha Nirodha means, a human being have the ability to overcome suffering. It is severely disrupted because they have to face their own limitation, because they have to face that they are as vulnerable as the next person. People don't want to accept this. But if we accept this, something to hurt each other, we will still be able to forgive each other. Remember, being a human being is about making mistakes and learning from those mistakes. During the Buddha's time, highly spiritual and hardworking monks, two groups of them. They live in the same monastery. One group specialized in the Vinaya, the other in the Abhidhamma. One specialized in rules and discipline, the other in psychology, Buddhist psychology. For something very simple, very small, they argued with one another and they couldn't forgive each other for 3 months. And here, wait for a while if you want to criticize those two groups of monks. They were so genuine in their practice that after 3 months they would become enlightened. This is from the Dhammapada story. The lowest achievement would be Srimandra Sotapatti. So even those monks who are very genuine in their practice and who would become enlightened in a few weeks' time, they still lose their temper, they still say a lot of negative things toward each other. There would still be moments of lack of mindfulness. What I'm saying is that we shouldn't lose the big picture of this big threat facing human beings. And if we make mistakes, we should be able to forgive ourselves. If other people make mistakes, we should also be able to forgive them. And then, move on. Of course, these days I spend a lot of time reading people's comments on Facebook, on the internet, like that. People criticize each other for the measure they take or for the measure they don't take. All sorts of things.
all we can do is to have the best intention. The best intention here means for us and for other people. We will not be safe if we only look after ourselves and forget about the welfare of other people. But if we are concerned only with other people, neglecting our own welfare and well-being, we won't be safe either. That is why it's very important that we recognize the law of interdependence, how interdependent we are. How our action, one person's action, impacts on another. You may feel frustrated and then put a lot of things on Facebook. But if you have the intention to raise awareness of shortcoming, and if you want to be part of the solution, that's fine. But if you want to condemn someone because they are not thinking in the same way like you do, if that's the only intention, I don't think that's very positive. So in order to deal with stress, to manage our stress, don't forget that we can always come back to our breathing in and out. To do this 2 or 3 minutes would be a big dose of medicine for our mental welfare, psychological welfare and well-being. No one can really help you with this. You need to help yourself. It doesn't matter where you are, how difficult the situation is, you can still help yourself. And the way to do that is to watch your breathing and to recognize the raw emotion that you may have in your heart, because those raw emotion, negative emotion, they are wounding your heart. You can log into YouTube and just find mindfulness and stress management, compassion and stress management. You can find for children, mindfulness for kids, compassion for kids, compassion for children, compassion and mindfulness for young adults, for adults. You can always find that. I suggest that you spend some time listening to those talks by scientists and by very enlightened meditation teachers to calm yourself down. You may be a parent, you may be a student, you may be a government officer, you may be from a private sector, you may be healthcare profession like doctors and nurses. I think it's important these days that you take time, at least 2 or 3 minutes. How busy? Doesn't matter how busy you are. Take time and breathe. If you don't breathe, if you don't recognize your anxiety, your fear center in the brain will be very active, and you're going to spend all your energy in a short span of time. That's because of the heightened tension in the mind. So it's very important to calm yourself down. After you have watched your breathing for 2 or 3 minutes, and then think about as many people as possible who are affected in one way or another.
then you will not feel alone. Loneliness is like an exile, it's like death sentence. Don't allow yourself to feel lonely at this point in time. Try to connect with as many people as possible in many countries, not just this country, not just your friend, but also other people. Try to connect with their pain, with the inconveniences, with the anxiety. And you will be able to manage your stress. With good stress management, you will make better decisions. With better decision, your chance of beating this coronavirus increases many times. That will be for you and for others. Recognize the anxiety in yourself, and then if you have frustration, recognize them. This is frustration. This is frustration. No need to put I into that. No need to put a person. No need to personalize it. This is anxiety. This is frustration. Feel that pain mindfully, and then come back to breathing. Go back, feel that pain again, come back to breathing. After your mind becomes settled a little bit, then try to think about other people's pain. Develop compassion for them. You can start your meditation now. I'm going to be speaking in Burmese. Mudita Kamatan, she a queer law, hobby, not one man, Dini. Say Pisimu kindly, stress management. Corona virus nepatabio. Say Pisimu kindly, a child. Piochimare. Sangam Nimanisela, P in Diane, time byအခုလိုတကဘာလုံးကိုချိန်ချောက်တယ်ချိန်ချောက်တဲ့ကတ်ယောဂမျိုးကဘာကြီးอ่ะတွေ့ဖူးပါတယ်အတွေ့အကြုံရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီချိန်ကျတော့ပါကွာတာတော့ဆိုလူတွေဟိုနေခီးသွားတာလည်းပို့ပြီးတော့များတာglobal village ဆိုတာတကမာလုံးကရွာသေးလေးလို့ဖြစ်နေတရားကိုတရားသိနေကြ internet တွေ wifi တွေအဲ့ဒါနဲ့အခုလူတွေပြောနေကြပြီ AI artificial intelligence အဲ့ဒါပြောနေတာအဲ့တော့လူသားတွေဘာပဲလို့မြန်နေတနေရာနဲ့တနေရာတရင်တွေရောက်တာလည်းမြန်တယ်ပစ္စည်းပို့တာလည်းမြန်အဲ့တော့ဘာဖြစ်တော့ဆိုဒီလိုကတ်ယောဂဖြစ်တဲ့အခါမှာသူကအလွယ်တကူကူးစက်နိုင်တာပေါ့ဒီလိုယောဂမျိုးဘယ်တော့ဖြစ်လာမယ်ဆိုတာခံမှန်းတဲ့လူကတော့ရှိရင်ရှိမယ်ဒါပေမဲ့အများယုံကြည်လောက်အောင်ပြောပြနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်ချိန်မှဘာဖြစ်မယ်ဆိုတာအဲ့ဒါမျိုးမရှိဘူးအဲ့ဒီတော့ကြိုတင်ပြီးတော့ပြင်ဆင်ထားတာမရှိဘူးဘယ်နိုင်ငံမှမရှိပါဘူးစာပြီးတော့ဖြစ်တဲ့တရုတ်ပြည်နိုင်ငံရောနိုင်ငံမှာရောနောက်ပြီးတော့ပြန်ပွားသွားတဲ့နိုင်ငံတွေဥရောပတိုင်းနဲ့အမေရိကတိုင်းပို့ပြီးတော့ချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့တိုင်းတွေတေပံပညာဆေးပညာပို့ပြီးတော့အစင်းမြင့်တယ်ဆိုတဲ့နိုင်ငံတွေသူတို့လည်းပဲဒီပြဿနာကိုကင်တွယ်ဖို့အတွက်အစင်းတည်းမဖြစ်ပါဘူးအမေရိကန်နိုင်ငံတယောက်ကဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တခြားလူတွေကဝေဖန်လိုက်ကြိုက်တဲ့လူကကြိုက်မကြိုက်လို့မကြိုက်အဲ့လိုဖြစ်တယ်
From one in the set or negate England and tea time. Promote about Mabundin Tare, also Murega. Sekandiku, Sua Sekandiku, Sua Sekan, Mabundin, but I know. As Sekan Biro. Promote telephone I go through message to Pugare. Message to Puri. Puda Baron Sero. The corona virus town, Wuhan virus town. PRE, Siamon Siamarima, PRE Ayam Yang Lode. Karai Siamon La Triple appointment period. A chain period, I am a pain I know. Nimakau in China, who she phone and Sapan, phone and Bessel, Joe. Do not beauty home. A young will look at it so that I can through Jimmy, do it and I'm a tweeting. Siamo a young yard as a ring. Do not do a young yard as a ring. Sapinia, Tolo Renning, Tara also take a look. One Janamashide, Siamone. Uropa time, Nechao, how many time. Types and Nangani. I Nangani Doma, send them a chip out. Send them a chip. I need all, Dido, Chini, Yoma. Ludai, I'll say the chip. My chip and Nina Maro, good neighbor. Indian and Gina. Bodhu ne tobacco giant, Pidwin laying keys in it. The Kuma Mishi or a common setting. Kabawa Manamaji airline if it is single airline, Cathay Pacific door. Laying Zindia, so lazy piano. Goes and a Chelsea on the piano. Kissing goes and a Chaya, I know. Mosero. Yamana in a golden on La Linia. The two Benny Yat Mesa, the Rajina. Till Uchini Noma. Midasuni and Mibari and Kuta the Midide, sewing tari. That the Bawa, Mibari at your sewing Tandolebe, that the media. Long Chom, Lon Chojo Shiambo. Amiba and Yeta. Any dog teaching ma. Ludai ma. Pomono Pawe. So in say the P. Pio. So in say them, so in say the Macabo, Chow say Bapi. Chow say Bapi. Tilo, Chow say that. The Yanta Chidal and more when near Chidal, Chile to Drindle and Congo, Talents Yari Chibas. Tilo, Chow say, so more need a chain you. Say peace you, I am Yabari. Tilo, Chow say, say peace you, you need a chamber. A pure galabe, and very good mother pare. Some jet galabe, and very good mother pare. Do your go away. Pomon, I look like an eye. DJ Yoma, Chow say, she did straddling yellow. The Jos home jelly, margin Mali neck, Odilo. Jordan. The chapel would deliver through some entity. DJ Mamani. Pepampinya. Fierce and a local amygdala, a activity in it. Shiga. The frontal cortex, prefrontal cortex machine, executive brain, subject and man and the onauka, alumalubao.
ဒါကြောင့်ကြောက်စိတ်ကိုနည်းအောင်ကိုယ့်ဟာကိုယ်နီလန်းရှာပါတယ်ကြောက်စိတ်များရင်စိတ်ဖြစ်စီမှုချက်ချင်းတက်တယ်စိတ်ဖြစ်စီမှုဖြစ်ရင် negative ဖြစ်တဲ့ emotion တွေချက်ချင်းထွက်လာတယ်အဲ့ဒီ emotion တွေနဲ့အလွယ်တကူစိတ်တိုးတယ်အလွယ်တကူဒေါသဖြစ်တယ်တရားကိုတရားတီးခတ်နိုင်စွမ်းနေလူလူနေနဲ့ကုန်သွားတယ်တရားကိုတရားအလွယ်တကူအဖြစ်တင်နိုင်တယ်ကြရဲ့ရှုတ်ချနိုင်တယ်မကောင်းတာပြောနိုင်တယ်နိုင်ငံနိုင်မယ်နိုင်ငံနိုင်အဲ့ဒီလိုဖြစ်ပြီးဆိုရင်ဘာတတိထားမှာတော့ဆိုတော့လူသားဆိုမှတ်တယ်တိတ်ချင်းမှတ်တယ်ဒုက္ခနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာမှတ်တယ်ဒုက္ခနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှတ်တယ်ဒုက္ခကျင့်စဉ်နဲ့လူသားဒုက္ခအတွက်ကျင့်စဉ်နဲ့လူသားကရှားပါတယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကဒုက္ခသစ္စာဆိုတာဒုက္ခကြောင့်မျက်စဉ်းစားပြီးတော့ပြင်ဆင်ထားပါကိုယ်စိတ်ကိုပြင်ဆင်ထားပါဒီလိုမိတ်ထားတာရွေးချက်ကအဲ့ဒီဟာပြင်ဆင်ထားခိုင်းဘဝတို့တရားနာပိဋကတ်တို့ဒီဟာအတွက်ပြင်ဆင်ထားတာမရှိပါဘူးအများစုတကယ်အဆက်မပြတ်တရားကျင့်ကြံနေတဲ့ဆရာတော်တွေယောဂီတွေအဲ့ဒါတော့ချွင်းချက်ပေါ့အမြဲတမ်းပြင်ဆင်ထားတာဒါကြောင့်ဒီလိုချိန်မျိုးမှာလူတိုင်းအလွယ်တကူကြောက်စိတ်ဝင်နိုင်တယ်ကြောက်စိတ်စိုးမိုးတတ်တယ်ဆိုတာလေးကိုသတိပြုမိပါကိုယ်ပါဝင်ပါပဲနောက်ပြီးအလွယ်တကူစိတ်တိုးတတ်တယ်အလွယ်တကူစိတ်ညစ်တတ်တယ်ဆိုတာလည်းပဲကိုယ့်ကိုသတိပေးပါကာမောင်းပြီးတော့အိမ်ကနေအပြင်ကိုသွားမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုပဲဒီလမ်းကိုအသုံးပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအလွယ်တကူကစိတ်တိုးနိုင်တယ်ဒီကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ကိုကြောက်စိတ်ကြောင့်ဒီစိတ်ဖြစ်စီမှုကြောင့်အလွယ်တကူစိတ်တိုးနိုင်တယ်စိတ်ဆိုးနိုင်တယ်အဲ့ဒီလိုကိုယ့်အောင်ကိုကြိုးရင်းပြီးတော့တတိပေးထားရင်ဒုက္ခရှိတယ်ရှိနေတယ်ဆိုတာကိုကိုယ့်ကိုသတိပေးထားရင်ပြဿနာကြီးကအနည်းလေးပဲဖြစ်ပြဿနာနည်းနည်းဖြစ်မယ်ဟာမဖြစ်တော့10နှစ်လောက်စိတ်ညစ်မယ်9နှစ်လောက်ပဲညစ်မယ်9နှစ်လောက်စိတ်ညစ်မယ်သူမဖြစ်တော့3-4 စက္ကန့်4-5 စက္ကန့်နဲ့သူပြီးသွားမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်စိတ်ညစ်တာအကြိုင်မညစ်ဘူးဆိုရင်ကိုယ်ကျမ်းမာရေးမထိခိုက်ဘူးပေါ့မဟုတ်ရင်ကျမ်းမာရေးထိခိုက်ကျမ်းမာရေးထိခိုက်တယ်မကောင်းလူမှုဆက်ဆံရေးမှာထိခိုက်တယ်တရားကိုတရားအပြည့်မြင်တယ်သဘောချင်းမတူမတိုက်ဆိုင်တဲ့အခါမှာကျွင်းချက်တခုကြည့်ပြီးတော့ရှုတ်ချတယ်ဒါကြောင့်ဒီအချိန်ကအမှန်ခက်ခဲတဲ့အချိန်တစ်ချိန်ဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုအချိန်မျိုးမှာတတိတရားနဲ့နေပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုကြည့်ရှုနိုင်ဖို့အရေးကြီးတယ်မဟုတ်ရင်ကိုယ်အပြောနဲ့ကိုယ်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကမှားတတ်ပါတယ်တကယ်လို့မှားခဲ့ရင်လည်းပဲကိုယ့်ကိုကရုဏာနဲ့ပြန်ကြည့်ပါပြန်ခွင့်လွှတ်ပါကိုယ့်ကိုခွင့်လွှတ်နိုင်ပါစေစင်ကြယ်စင်လက်တွေအများကြီးပေးဖို့မလိုပါဘူးတခြားလူလည်းပဲမှားတာပဲသမရာကြီးတွေဝန်ကြီးချုပ်ကြီးတွေတခြားနိုင်ငံဟောတထေးကြီးတွေဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေဒီလိုပဲဆုံးဖြတ်ချက်တွေမှားကြတယ်ဒါလူသိများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှားတာအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခါ
Kajaro Koye Dodago Kopian Dima Jubi Dima Doda Pianide Masay Sunide the Dugo Jojinide Chelsea Pianide frustrated Pianide Erisativo Guago Pianchi I must see Bomonoa the Dibitan Amanama Tonga Renanga Tonga Renanga the Librandia English to mindfulness they call it mindfulness for stress management so Eddie English to loneliness Yaitella Pomolozia the Librandia who you be or anonymous Chintonichana I thought say to that car say Yetaka I do come you man I did go yet Doda Adima Pew paper. Adima Pewing, I daughter sway or a bebo. Do you die? Pound one. Doda sway coya, now go pound one. I look pound one and purely the Kuma be not good hammer, the Kuma not good hammer. Chow say I the Jane Chibi not the Jane Tapsin, the Jane not the Jane Tapsin. I did look new said that. If you also Mara, Dolam said, I changed Dolam Chibi Ninja Konjara, that loot Loga yet the Bawa, the Madave. Doda said, I Coco. Attend David or Coco Jimitin. The child to the daughter of Japan and Medro attend David or Tabiro Animacan Epsimetin. Guguma Lidiku, Podamias of Yashin Colomia, the rotation she's in Chinoa, Palia, Dorso, Palele, Docora, Pandia, Palilo. Yasapia, Aima, Doa, Masu, Pachuro, Suro, Yahandoria, Yamsil, Sagamia. Yahan or Yatake, Yahan County. You down that Jin Jande Yan. Also, no sushi gay, the Osuga, we need Bideka, a true pupil. Danger, not Osuga, a bidima, a true pupil, danger. Palma Hoda Dine, Nin like Andy. The Jang of Pomo, don't deem you, Matia, the Hora Shibari. Salan saw not how much so they are counting. And as Gamia, Buduma Lan, Chanchi, Piolu, and Namatano. Yes, I be a good and Lavio, pure Roman Namata. Toda P, I do get a day. Tabi met, yes, I pay a Chanchi Ludon. Me add a Yahandor. Babilo, chasing and Pimetin. Achilo Soro, Sabilo, Saganyari, Sabilo, a Chinyari, Doda Chedini, Deo Godia, a Pope Cateni, a Pipio, Gay Shojarini, Sabio, Tomla Ajama, Throw Alunga. Aria Pime Boguri, Deaya my Boguri. Edilu Palmi a Yan Biro Deaya my Bogu Rama. A pure ma so mari he did. Taja changing Kunlu Java, Kunlu Night out, Juza Java. Mi banet Tadami. Hoba any deeper a. Asuyane, Diduja. Depending on the hope and Nanga Edilu Quindut Naya, Juza Java, Pachiluro Zoro Aria Psime, Poco Aria Psime says Roma, Edilu Pside. Toda Nisa Dao Kaya Dide, Chao say Nisa Dao Kaya Dide.
Sakapyo Madi. Perhaps Koseko Koti Ko emotion Koti Ampelo Maro so Paramaso Ninero Dini and Really to Jinti Ukauntisham Unau Pawanjinisham Joadani Dini and attention in Yan Jimmy not the Pima Pana Paslo Joadani Dini and Really Dini is in Dini Joadao will it really Chajanana Shushai be a show paper. Dini is in Tikana Goa. A young don't you need Pama Maloti Yoga like a lauti, Kura Mahoti, Nemananga Nini. A who a debut, Aroma Mishiki. Look, Vijitana Topia. The law. Can count it a chain, Pomono. Go ye, Kanagoa, go ye, energy go ye. And I don't do that a young meow lion. The gator, Dindin Jenny. Don't come and I am a changer in our machine to live. To me, I think the name and don't aim him at Triad and in the Ishibani. India and a curfew would talk her. Germany and Masoin, Dini, Topian like that. Luni out at Ovio. Masuya, the children and there. Say out the children and the same eye of the children and the young Maze. Era Piazzo. I did all a mania resort. Oh, Karai need Boa need Mahoda Kajaro. A young lady to look young lady to sing it out. Kalidi John Tolu, Miano, Galidia Ema, Galidio Sunshine Dide. See one look and a low and dide, and low let follow me out. Time you pay. A cold or a now chapter disruption pity now chapter Dilo a now chapter Jarema Tausia Lancia the Dindi Penning and my Penayao so Davi Palau Chishi Davi Adam Yuri now below say Shamadui Devu. Say shall be a dreamer, a source of not the children and to make quite a children and to make. And I'm really to the circle. A soul may nice at the Indi Jibet Yama. Daniel to you chain you, go and let us say peace in Murimia Genene, the child will let us say peace in Murimia Genene. And I go with 3 beat harbor. Go on and make yoga chow the child will let chow there. Dali go Kanakana 3 paper. And 2 different safety now. A little lower Mana Maus and Upma. Say one day, do not Judy, sail Mana Lolo. Now they change him and Tamensari chamber. Namini Dominilla will lay 12 crown of Jore. And they shoot me, shoot and they shoot as when 17 years old. Tension day, they mamudile, your parliament, say to my your parliament. Tilo Chausia, Andrene, Duere Chema, Ludaya, go to your chinchara, ta the power. Survival instinct no corner, Tepampinya. I met Dihaga. She don't want Tepampinya, sent the choke. Think head the lumo. To meow.
a queen gone you be on my go right. The child would be bad, but pitch him shit. But do they think they might be your Eddie say Tavido? Go look you now. The gay angel. Malupa would go look me own angle. Charles down go right. Do not find here and sound to jam it up joy. Do pure around a changing Karuna say ne, Meta say ne, Cochensa say ne, Kuni, a pine wine gamma, a pound in the culo, Colo Yona. Go the out have young trap bocos on ye. The damnation. So I'll go. Side views side view bureau. Sunday night a book pulo ne boko rama. To Nimakawi, to Rovazia, see the look at day. Say good that a boko never. Sound out day. Tolu the boko look at day. Pomono a changing look at each other. Attention board. Tajam Mimi go right. Long chong po dress at the chaluba. Go any najan do live at long chong mapsima. Social distancing, go a man need java. Puelani malone. Padai canario, shenambuerio. Malone. The Janem malone soranga taka. Cô dwelle long chong to one dwelle long chong look. Shin now malope me shin beauty pulo yanely. Lumiamian in my hopene. Now a conjale, mishi bene. They mishi bene. Udule mia yame. Ni tini de shibare. Children sarrow yaide. Pondong area. Time you ye sarrow ye. Pure sarrow like pure. Sai need one, Satao sai need one, yes I need one. Adam you say no. Go to Malone Jomo to the bundle and Malone Jomo. Charles a pit so ye, no. Charles a pit, the chapel good in it, Sakab Jova. Sakab Jova. Now, the child Ludi, the child Lang Ludi, through Charles a town of Jova, through John William Jetana town of Triva. Edward Lowy, Ning Winche, Ning Wame. Go a town sake, go a town sake of the Didia, and we may not tell you about him. Charles said, "Long misuse are a machine of tea chamber." Charles said, "She." And Charles said, "Good the Didia, when it was a GBO, then the Didia not a saline. Tame beaver. Being. Narutan, Nang and Tanang and Emahobu. Tilotoka Kansa. I wrote ain't Emahobu. I wrote down in Mahobu. I did a core with the deep paper, the Diaba. And to the pin. I say, Lord, Miss you, so and minute to minute. Only 12 G. Go tea on Loba. Be my age home set chapa. A cool shandu nanelli. Joe like on me, good day outside your time of your body. 7 long, they are time jama. Good night. The cook and lap pie tie, and they laugh in pie tie at the meeting. They order up pie tie. หลายวันเคยเมื่อไหร่นะหลายอันจำเป็นมันดำรงมันคือหลายที่3ในรองอันเป็นโคโรนาไวรัสเนี่ยทางเปลี่ยนนั้นอยู่ที่เมืองเคเพความกูดีกูทางเนี่ยอันไหนอย่าไปไว้เมา
เมืองอิตาลีเขานะจอมจึงเมืองเขาลาดว่าเขาอ่อนกันตัวเมืองเขาเนี่ยเอาเปิงสอนเมืองเขาเนี่ยเขาไว้เมาใส่มือเหลียวเนี่ยมันเพกไว้มันจะให้จังหือในเยวันเนี่ยคนตายอ่านปากนั่นเมืองอิตาลีคนตายอ่านปากนั่นอันเปลี่ยนกับเส้นนั้นขอบทางเขาเบอร์เขาไว้เมานั้นคนหนังอย่าไปตุ้มกันเขาทำตุ้มกันคนตุ้มกันเพราะตุ้มกันเส้นนั้นเนี่ยมันเพลงไงตั้งเปลี่ยนอันเปลี่ยนมือเรียวได้อันห้องว่าโคโรนาไวรัสอันนั้นอันคำว่าห้องว่าวูฮันทางเป็นวูฮันเขาบอกอยู่ที่เมืองวูฮันเมืองเขียวมามันอยู่ที่สัตว์มาอยู่ที่สัตว์เลี้ยงสัตว์มาตั้งเป็นอันอยู่ที่สัตว์เลี้ยงสัตว์มาจับโกนไหนมันมีมามันจะหนึ่งว่าซาร์สในอันเปลี่ยนดีเมืองฮ่องกงเขาจะนั่นนะซาร์สเขามาร์สเขาจะนั่นหมู่ปนมาบอก7-8 ปีก็ยังเปลี่ยนมาคุยอันตั้งเปลี่ยนเช่นนั้นแต่มันอยู่ที่สัตว์เสมาจับที่โกนมันอยู่ที่โกนเห็นเลยเพกอะไรโกนแห่งของไวรัสสปอร์ตรังอันเก่านะอันไหนที่มันใช่เนี่ยมันอยู่ที่สัตว์เหมาจับที่โกนพอมาอยู่ที่โกนยาวเนี่ยคำไหนมันมาหลากหลายความความอังกฤษของว่า mutation ความภัยสายของ mutation เนี่ยพวกมันหลากหลายเนี่ยคำไหนมันสำคัญจับแทนแห่งกองมันจับง่ายนะเท่าที่ไอ้ไหนมันกว่าเนื้อรวมไหมกว่าเขาเนื้อเปิดไอมาเขาเนื้อคุณหนังเขามาเขาเนื้อปากเขาที่ไหนมาสมรวมการให้เขาออกมันเขาขอดกันเนื้อตัวเขาเนื้อปอดเขาแม้นั้นเนี่ยเพราะว่ามันเข้ามาในตัวเนี่ยมันไก่ย่าที่ปวดเขามันถอยเสียอย่างเพราะไก่ย่าที่ปวดไหนแห้งในตัวเขาอันห้องว่า immunity นั่นนะความหมายของเขากุกฮะความไทยห้องว่าแรงภูมิต้านทานเนี่ยอันแห้งทั้งในเขาเนี่ยแห้งในตัวนะแห้งในตัวเขาเนี่ยมันหูจับมงแมงอันไหนก็เป็นอันไหนหัวเทจังเลยเดี๋ยวเลยตึกมันเปียท่าเดี๋ยวเฮ็ดมันก็เดี๋ยวยากเดี๋ยวเลยเฮ็ดกังอันนี้มันหูมันไปหูเนี่ยสภาวะยุคตารางเปลี่ยนไว้เช่นนั้นตัวก้นเอามันไปหูพออยู่หึงมาหลายปีมาก้นก็ดูกว่าเสียงกว่าเห็นเส้นไหนเลยอันมาอยู่ในตัวก้นไหนมันอยู่หึงไม้ไหนดูมันเป็นอะไรไหมมันเช่นอย่างเมืองอุโรปาของเมืองอเมริกาเขาในยาวัดอันนั้นนะจะอินเนี่ยเอามาใส่ไว้ในตัวทำไว้ในตัวพอทำไว้เนี่ยผมยังอันนี้ฮอตกันในตัวเนี่ยอันนี้แห้งในตัวก็ทำหัวอันนี้มันลมหนาวขึ้นเพราะลมหนาวโตกาของผมว่าแห้งอันตึกทั้งเนินเนี่ยแห้งขามทั้งเนินในตึกนั้นมันปีกว่าอย่างพวกขึ้นกันยาแทงแมงฟันอะไรซึ่งไหนแทงไหนบอกตัวเขาของมันตัวมันแห้งในตัวเขาเนี่ยแมงอันมีไว้ในตัวเขาเนี่ยแมงอันชัดตัวมันหัวมันที่เหตุกันในหัวมันเดียวอันมือเลี้ยวไหนมันไปหูตัวโกนเขาเนี่ยมันไปหูตัวพาโกเลียตัวอเมริกันตัวอังกฤษตัวเคตัวกะลาตัวแอฟริกาตัวไทยตัวมันตัวช้างตัวยางโปโอพี่น้องตะอางกูเมียวตัวอย่างเขาไหนเหมือนกันหมดแข็งทั้งในเขาอิมมูนิตี้เขาเหมือนกันหมด
ขบวนนั้นเนี่ยมันเป็นมียามันก็เขาเดลเฮสิ่งที่อันไหน social distancing อันวันอันถ้าคือ WHO ก็ว่าทำไมพอโจมในลุมพายุดีนอกเมืองนักกำพร้าเนี่ยผู้เขามีผู้ลงเรียนเขาว่าถ้าอยู่ยานกันให้อยู่ใน2 ปีกันนั้นบอกว่า6 ปีพอ6 ปีเนี่ยเป็น1 วันยานกัน1 วันทำง่ายๆนะยานกัน1 วันเพราะยาน1 วันเนี่ยกองไอเขามันกันถึงคอดีพอเขาทำเอาแผ่นเส้นในต้มสดต้มปลาเอาในมันเหตุข้างในทำไก่ล้างปันมือเอาไก่สุกมือเอาน้ำซักใส่สุกมือใส่ไหนอันเส้นไหนมันหวดไผ่ใส่ไหนนั่นเหตุอะไรใส่ไหนก็บนในเขาเนี่ยมันเจอเขาโน่นเลยอยู่2 คนน้ำเป็นเขาอันเดียวเลยไว้สติเสียอยู่จะเข้าอันเดียวเหตุพอเหตุล้างพออะไรบอกว่าผมถอมผู้ลงยันเขาเนี่ยผมเปลี่ยนมาทั้งเลี้ยงใจเขาโกงซุ้มเงินเขาหางเฮียนไว้เลยหรือเฮ็ดเอาจะวนจังไหนก็มีอีสังอันกับขันเดียวเหลือ3 คนพองเลยรูนำพองเลยเปลี่ยนมาเงินในแคนสุรูนำซุ้มนำหรือไงเงินในหาขึ้นไรสักในหาขึ้นไรพาอยู่ดีคนก็หาขึ้นยามก็บนนั้นแหละอย่าไปดื้อเขาเนี่ยมันเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นเนี่ยอย่าไปว่าเมืองอันยาเบิ่นขึ้นยาวนะเมืองอเมริกันเขาเมืองอังกฤษเขาเมืองอิตาลีเมืองฝรั่งเศสเมืองเจอเมืองพวกนี้อังกูเนี่ยจอมถึงเมืองเยอรมนีไม่ออกมาแคลนั่นนะแองเจล่ามาแคลเนี่ยโมยามันมาสัมยากันว่ามาสัมยาเหตุกังทางมิ้วแต่เขาเป็นวัดเป็นอ่านเลยก่อนโมยานมาซ้ำมันไหนซ้ำมันมีจืดเมียงโคโรนาในวันนี้มือมาซ้ำเต็มหูซ้ำไก่ในสังเกตว่าหูก็บนนั้นในไม่ออกในก็ไม่ออกลงอันเจลามาแคลจอมจึงเมืองเจอนี้ก็อยู่ห้างกล้วยมันครบเผยได้14 วันเป็นไปหันลักษณะสังติโตมันกล้วยกามันเลยอยู่สำคนอันมีมองเมียงมีลักษณะซึ่งมันเนี่ยถ้าได้เหตุกังโตมันเหตุกังพาเปิ้ลนั่นแหละมันก็อยู่ห้างกล้วยมัน14 วันเขาเบอร์สังตั้งเปลี่ยนอันนั้นเลยเพราะ2 วันถึง14 วันจะได้หูไหนใน2 วันถึง14 วันมันได้หูหมดแล้วมันได้ออกมาหมดแล้วหมูแต่ลักษณะมันเนี่ยมันได้ออกมาเมื่อวันที่5วันที่6วันที่15วันที่11แล้ววันที่14เนี่ยในมันหมูนะคือกับปน14เนี่ยมันปนนะพอมันเปลี่ยนก็มันเปลี่ยนเนี่ยในเป็นอันนั้นเลยเป็นตามในเป็นหูมือเลี้ยวเนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนจากไหนเนี่ยพระเขากูเนี่ยเขาก็กูเจ้าคู่ก็กูคำในกูบ้านตาพี่น้องไตเขาแทงกูบ้านตาลูกตาหลานเขาตาคนเท่าเขาพองเปลี่ยนมาไหนมันยามันมียามันเขาเปิดสังนั้นเลยถ้าสังเกตลาเช่นไหนตั้งกูเนี่ยพวกกูหนาปนและในสังวนขวังจังวนผิดจังแก้ตัดเสียผิดป้อมกูละเนี่ยสื่อหายายุ่มกรรมนั่นนะยุ่มเมียงโคโรนาไปอะไรมันเปลี่ยนสื่อหายทีเดียวนะอย่าไป
ไหวเมาไหวหมังก็เบิ่นนั่นแหละภายนึงก็อย่าไปไหวเมาภายนึงก็อย่าไปกูน้ำปนอย่าให้กูน้ำปนนั่นเด้เส้นลาเนี่ยเดี๋ยวเลยโมยาเจอเจ้าเก่าโดยสตินันทรา2-3 มินิก็ไหลหายใจบ่อยนิ่มอิดนึงพอจะนิ่มอิดนึงคนนั้นพอกูพอคนเจอยานจะให้กูพอกูโมยานก็ยานของกูเหมือนกันนะพอกูไหนๆจะเจอผิดก็ไม่ทำใจเริ่มง่ายสั่งสีนี้กันง่ายเขานั้นเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นไหนสีนี้พอเขาสีนี้เพื่อนในเขาหนึ่งจะค้นเก็บปัญหาเขาเป็นคนสร้างปัญหาซ้อมเปิดก็เปิดนั่นแหละพอเขาหันเปิดลายผิดเขาเดจึงจอยอ่อนดังสุดปล่อยวางปันให้พอเยาก็ป้องเสียปันกันให้แหละอ่อนกันจอยแก้ปัญหาพระก็ผิดมั่วเราลายผิดนะเขาเจ้าครูบอกเมื่อผิดก็มีอันลาหรือเหมือนไหนก็อันผิดเรื่องเดียวนี้คุยกันอยู่ดีเสดนาดีเสร็จละมีลองตั้งใจดีเสร็จละมันใครพอรู้สูงมันใครพอเจ็บพอเสียมันใครพอรู้หายใจกว่าอยู่ดีเสดนาอันนี้เสร็จละนั่นเพราะว่าจะกูจึงไหนก็มาปนอ่อนกันซื้อเขาซื้อนำไว้โกงนำคืนเขานำทางกินโกคาขันมันคืนว่าก็ในเปิ้นอะไรเปิ้นว่าอะไรกว่าทั้งนั้นทั้งในเมืองอีดีเนี่ยมันออกเฮิรนทั้งเมืองฝรั่งเศสมันออกเมืองทั้งเมืองมันออกเฮิรนทั้งเมืองอเมริกันก็คำนำเนี่ยมันออกอยู่เมืองอินเดียเนี่ย27อย่าง7ร้อนได้นะเขาออกคาฟิวไว้เพิ่นถูกคาฟิวไว้มาออกเฮิรนบ่ออกในยอบmở lại họ sẽ khó hết rồi này có bữa rằng mộtคนมีตั้งเปลี่ยนไหนมันสังเกตกันเพราะมันมีของมันสังกัดเลยตั้งเปลี่ยนที่เพื่อนมาเพราะมันมีตั้งเปลี่ยนไม่ของมันสังกัดเป็นเพื่อนเขาเพื่อนนั่นแน่คนเหตุการณ์เขาที่ชั้นสอนเอาในก็ อย่าไปกวาดเนื้อมือเนื้อเวียงเพราะว่าโลกกว่าในก็พระอันสุกมือไงอันมีอันเอามีไว้ที่ไหนมันเช่นนั้นอันสุกมืออันใหญ่มันเช่นไหนก็มีทำอันเล็กมันเช่นไหนก็มีพวกกว่ายิบโคกของเปิดเอาไหนล้างมือแบบคำเดียวพอมีน้ำเย็นนั่นไหนก็ดังสับใหญ่ล้างแบบคำเดียวเนี่ยพวกกว่าเนี่ยเขาโปกโซโปกคุณนั่งให้กว่าอันแมงอันเขามันอันปลามันก็ชมลมจะไหนพอเสียก็ไอในอย่างมาหอนเที่ยวนักโคก็เพราะว่าก่อนเวียงมาเนี่ยพอมามันลายพอเป็นอะไรก็สักให้ผมสักอะไรก็ออกยั้งไว้กัดตักไว้ถึงออกให้อันนี้เพราะมันอยู่ในลมกันนะทางเปลี่ยนเนี่ยเพราะมันอยู่ทั้งตัวคนแมงตัวไหนมันพออยู่หึงมันพออยู่หึงก็บุญนั่นแหละเพราะว่าหักจืดจาดหักโคนเมืองมีเมตตาในสัตว์วัฏทั้งหลายนะเขาได้เล็ดด้วยตูรูล้อมลุ่มล้างตัวเก่ารูล้อมลุ่มล้างตัวเก่าเพิ่มเหนียวได้เลยรูล้อมลุ่มล้างปลาเปิดคนตั้งคำผ่านเปลี่ยนฐานได้สิเลยเขาก็เด็กอยู่หลอดอันวางมันหยอดหลอดยาวก็เพื่อฉะนั้นเลยได้เลยว่นพาตาเปิ้นว่นพาตาเปิ้นก็อยู่รอดเขาก็อยู่รอดอย่างไรอันทางหันถึงเหมือนกันยามพิษยามแผดกันมาฉะนั้นมันก็โดดปล่อยวางพันกันปล่อยวางพันกันเสียไหนอ่อนกันเฮ็ดชีวิตด้านฐานะอันขึ้นลุ่มล้านตัวเก่าไหนอย่างหนังหือยกขาอย่าไปมัดติดตัวเก่าอย่าไปอยู่ที่ตัวเขาเลยค่ะที่เพื่อนเสียมันเป็นชีวิตฐานะชีวิตฐานะก็เป็นนั่นแหละ
อ่อนกันนับบักนับอ่อนกันนั่งตราพองอ่อนกันอยู่หน้าหอหน้าเหินพวกคนอันอยู่ที่กับเหตุการณ์ที่เมืองไทยมาเมืองเขมาผมมาในก็ลาดความปัญแห่งเขาเขาอยู่ห้างกล้วยเขาดีอยู่ในสวนก็ดีอย่าไปอยู่จำกันอย่าไปขึ้นกลางมหาโพเมเพราะมหาโพเมเนี่ยมันลัดดอกเขาเคยมันลัดดอกโพเมเลยเพราะว่าเขาปาโยขามาอันเอียงนั่นแหละเขาลัดกายมันออกกันเนื้อลมไหลไอก่อนนั้นอิจขีจามกันนั้นอิจเจเลยเมียงจะเนี่ยกว่าตื่นที่โพเมลเนี่ยก้นเท่าเนี่ยแข็งใหญ่หยับแข็งทางเนื้อแข็งอีกก็เป็นนั้นนะพอกมาเนี่ยก็จะไปขึ้นข้างขาวของโพเมลคำเดียวพอลัดดอกนั้นก็อยู่มองให้2 ว่า1 3 ว่า1ลัดดอกกันมองให้3 ว่านั่นดีมันพอเยาเนี่ยอยู่ห้างกล้วยไว้ทำมองให้14 วันเยาเนี่ยสังเกตมาอยู่จอมโพเมอันไหนหาโมหักโพเมซึ่งนั้นหาโมหักพี่น้องซึ่งนั้นโมหักลูกหักหลังซึ่งนั้นโมหักคนหวานคนสนซึ่งนั้นโลกเขาขออยู่ดีกินหวานเพื่อนขออยู่ดีกินหวานเนี่ยไว้เจตนาดีซึ่งไหนมันเขาก็เดียวตั้งคำพาเป็นมาซึ่งไหนอ่อนกันนังทราเฮหามินิ
to dedicate our practice to the triple generals and share the merit with all living beings. Imaya Dhammanuddhamma Padipadiya Buddhaṃ Bhuje Imaya Dhammanuddhamma Padipadiya Dhammaṃ Imaya Dhammanuddhamma Padipadiya Sanghaṃ Adayima Dhammanuddhamma Padipadiya Tahijara Yadi Maranam Padimujesa Dhamme Punya Asawakaya Vahamotu Nippanasa Pajayo Imam Punya Paka Sabasata Dema Paje Huso Midina Miya Mina Aukasa Taka ไม่สัมปารมีมาลายแสงกำพาดังเสียงกำร้องนาเทมบีเจมสางเสียงสัตเสียงโควิญญาสัตวะนาสัจาวันอนันตาสัจาวันดังเสียงแคนทอหงหงจงโจสาธุอนุโมทนาได้รับกุศลผลดีเป็นกันสิ้นสาธุสาธุสาธุทานาญาสุริยาญาภาวนาญาเท่าสัพพะดังเส้นดังโรญาโตหงโรอิมังไลกุณิมังไลสัตวะอิมังไลยอนมาปังวาอินัยมาโพจาราวตาโตเตาหอติยศึกษาอามาตานิพพานาทิกันสังฆเมตาสาธุสาธุสาธุวันตามิอันเตสัพพะอาภาตาดาคามาตาเมปันติกะตัมบุญญังสามินาอนุโมทิตาสามินากะตัมปุญญังสาธุสาธุอนุโมทนาวันดามินาสัพพิติโอเววัจจันตุโสโกโรโกวินัสตุมาเดภวันตันตรายาสกิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุธัมปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภลังเขามองส่องเด็กทางเขามองไปผูกมาใครทำเขามองทำจะขึ้นอย่างนะพอผูกมา Tomorrow we will start compassion meditation, karuna meditation. มันน่าจะ
ကရုဏာဘာဝနာစပါမယ်တနည်းအားပြောခဲ့ကြလို့ကိုစောင်းရှောက်သူတစ်ပါးလည်းစောင်းရှောက်တယ်ဆိုရင်ဒါစီဝိတဒါနဖြစ်ပါတယ်မဖို့မှာခွဲဥပ္ပိုလ်ခံတယ်မဖို့မှာတည်း